Pini Diphu Govt Boys Higher Secondary kapathu aklam along Lumbajong Dhansiri Singhason MAC constituency la kethom pangrumpet pen monsam lapen kachingthur amo laso amei, laso amei along mei chari ponbom ilitum kachinghon-ai East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Dhonsing Teron akehai lapen laso amei along nangchetongdun 3 ST Parliamentary Constituency MP ilitum kachinghon-ai Horen Sing Bey akehai lapen nangchetongdun Diphu LA constituency MLA ilitum kachinghon-ai Bidya Sing Engleng akehai, Howraghat MLA, LA constituency MLA ilitum kachinghon-ai Jongsing Ronghang akehai pen danglok Diphu MAC constituency MAC mate EM Ratan Teron akehai, EM Amarsing Tisso akehai, EM Pradip Diphusa akehai pati pi ponsi pini laso amei kachingthur lapen monsam amei laso pini Karbi Anglong Autonomous Council pen Bharatiya Janata Party chelangpet pen kacherai Joint Parliamentary Meeting along kachingvai chingsai pen kepha amei along EM kedo-an, MAC kedo-an, lapen board chairman kedo-an, lapen ke municipal board a chairman, chairperson, ward commissioner kedo-an, lapen ke nangchetong nangthu Mohila Morcha state a secretary pen danglok district SC Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, Yuva Morcha, Mohila Morcha kedo-an, lapen ke Lumbajong, Dhansiri lapen Singhason pen kevang Mondol Committee, Local Committee, lapen ke neli kachinghon-ai Bharatiya Janata Party klem aper abangphu bangphi kedo-an, lapen ke press media akorte atum. Aphrangsi neli laso monsam lapen kachingthur amei along nangchetongdun atum aphan Team Karbi Anglong ahin pen, neli ahin pen atum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. সন্মানীয় ৰাইজসকল, উপৰোক্ত বক্তা, আমাৰ সাংসদ, সকলোৰে শ্ৰদ্ধা হৰেণ সিং বেই ডাঙৰীয়া আৰু লগতে এজন স্থানীয় বিধায়ক আমাৰ বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, হাওৰাঘাট বিধায়ক দৰসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আপোনালোকক বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। আমি কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈ আমি শান্তি বজাই ৰাখিব লাগিব। শান্তি হ'লে আমি কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়নমূলকৰ কামবিলাক আহি আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আজি আপোনালোকক চাওক, কাৰ্বি আংলঙত শান্তি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত আমি অসম চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, মাননীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, সাংসদ আৰু বিধায়কসকলৰ লগত লৈ, EM, MC সিহঁতৰ লগত লৈ যে তেওঁলোকৰ সোনকালে শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিব লাগে বুলি কৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত যিবিলাকক UPLA, KPLT আৰু KNLF তেওঁলোকৰ যিটো কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আছে, সেই আলাপ আলোচনাৰ মাজত সোনকালে শান্তি চুক্তি কৰি সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি বাৰে বাৰে গৃহমন্ত্ৰী আমি আবেদন কৰিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত শান্তি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত তেওঁলোকে স্বাক্ষৰ কৰা হৈ গ'ল যোৱা 4 তাৰিখ 4টা বজাত। স্বাক্ষৰ কৰাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলঙত যিটো উন্নয়নমূলক কাম আপোনালোকে দেখা পাব, আৰু কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা আমি নতুনকৈ এষ্টাব্লিছমেণ্ট, নতুনকৈ যিবিলাকক কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ যিবিলাকক উপলব্ধ বক্তাসকলক কৈছে যে বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি hotel management training চেণ্টাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এনেধৰণৰ বহুত আমাৰ পাইছে আৰু কেন্দ্ৰ 16টা টোটেল আৰু অসম চৰকাৰৰ পৰা আমি 21টা পাইছো, টোটেল আমি 37 আমি কেন্দ্ৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ মিলি পাইছো। Don mangli atum, pini Karbi Anglong atok ano kachingthurji pulote Amri pen chenglok Duarbagori an isi isi pen jongsi sai angdeng pachunji pulote, isi isi pen sai amo jongsi klem nangji pulote ilitum monsan do nangji. Lapen non kethurmi avi atum aphan voreng avarsai jongsi nangji pulote ilitum monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum atok ano pen chenglok voreng avarsai tame keklem unji avarsai ilitum longji don mangli atum. Laso mathasi nelitum pin Karbi Anglong atum, Hele Kaur asong atum, ningkan throksi nerkep sirkep pen nangtum Bharat Sorkar pen chingki chethan bom vangbom vangbomlo. Ke nangtum aphan dondon ketok pela. Sila nelitum MP akai pen chenglok, MLA akai atum pen chenglok, MDC, EM atum pen chelangsi nelitum abatai batai pil herong sopi along ta damlo. Lapen nelitum Home Minister Amit Shah kehai aphan ta pudamlo. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kehai aphan ta pudamlo. Alanglitum aphan lamdon chetok siraksi, alanglitum kemang Charter of Demand pachunvek nangpo pusi nelitum abatai batai choningri damlo don mangli atum. Kachoningri ateng pen chu kedamtang niphai 4 arni apor baji 4 arni Delhi rongsopi along North Block along hadak lamdon chetoklo don mangli atum. Hem kan silo long lamdon chetoklo. Lapen lamdon chetok pen nelitum isi aphur kemo Karbi Anglong pamanlo. KNLF asong, KPLT kethom asong, UPLA lapen PDCK atum Karbi Anglong isi aphur kemo pekje alamdon alangtum chetoklo. Mesen alamdon chetoklo. Je alanglitum aphrang aphrang ASDC CPIML ahut kemang hemprek hanglo, alangtum hemprek alangtum ta chetok un-edetlo, MoU chetoklo. Purana power pen angsong thula lapen ke MoS chetoklo UPDS ahut. Penang nelitum power longlo lapen ta ko pek thuje alamdon chetoksi Karbi Anglong isi phur kemo pevanlo don mangli atum. Lasi nelitum ning nong chepi nangji. Lasi neli dak kedo-an pini amei along kedo-an atum aphan kachoningri abang ke, hala accord ke sign atum aphan, nokbepi nokbepo atum aphan, songjapo songjapi atum aphan ilitum dak laso monsam lapen kachingthur amo peace and development laso arili pen alangtum aphan ilitum ning aklong pen kachoro lapen kurvangthu ilitum iri chak dep china kadokave ta don mangli atum. Don mangli atum, Karbi Anglong monsam do nangji. Mohet MP akai pen an waidak parsa pen thanlo. Pini penan abangphu atum inut adutin kali, inutvet a political party, recognized political party ta kali latum ke. Amethang si kethek kere kachekrong pu a political party kaita Sixth Schedule aketap otan otan si Karbi Anglong arat aphan kapamanghuji aphan si keklem. Neli halatum aphan neli arju ingkoi. Lapen nanglitum social media along, lahai Facebook along nelitum aphan nangkabor, nangkabor ta, ta akam ke nelitum kroikre, don nanglitum lapen Karbi Anglong arat atum ta kroikre. Nanglitum social media along nelitum aphan, Team Karbi Anglong aphan lapen Bharatiya Janata Party aphan akoi nangkepi alam ke nelitum, lake Karbi Anglong arat atum kroikre lapen Team Karbi Anglong atum ke lake itum ichui cheng ta pherere, lapen ichui cheng ta don nanglitum. Don nanglitum. Nanglitum la social media along nangkether ke nelitum phere. Karbi Anglong arat atum aphan nelitum phere. Karbi Anglong arat atum, ongdung arat atum aphan nanglitum nangchongri akam nelitum. Nanglitum aphan nangli ke nang-or kedon nanglitum. Nanglitum nangchongri akam nelitum. Un-an akam ke Team Karbi Anglong atum isi isi pen keklem aphan nelitum pori ponji don nanglitum. Lapen Team Karbi Anglong atum ke hemprek longle tik sangse, hemprek longle tik ingtonte, hemprek hangbomji don nanglitum. Le don nanglitum. Halatum kipupu non non lo. Je ladak abang ke, dak reservation nangne tang. Dak non itum Sixth Schedule along ke, mo heta ningje. Is, kethe kere kachekrong abangphu abang ningjelo. Dak ke, dak abang ke penap 20 abang ke CM chinine tang. CM chinine pusi pu. Dak ke penap 20 along Sixth Schedule along ketok ke, dak ke ketok pilo. Tribal area aphansi within the state. Lake tribal area lo pusi tok. North Cachar district, Karbi Anglong district, lapen Bodoland Territorial District ke, lake tribal area lo pusi ketok chot. Article 20 along ketok nanglitum. Dak klardak pen tok lo don nanglitum. Rat aphan kepamanghu. Non nanglitum theklonglo. Sidi koila truck ta anuttin nangthurlo don nanglitum. Anuttin nangthurlo. Apeng athurbom vangbomlo ke don nanglitum. ASDC atum High Court case pilo Dilip Sur aphan. Chinthong along ta Nepali thurdunlo. Thurdunlo ASDC atum case kipi atum si remdetlo don nanglitum. Ye pulo ma keremdet ke, haladak qualification along, post along ketok do. A person shall not be qualified to be elected as a member of District Council for a autonomous district unless he, A, is a citizen of India, B, is not less than 25 years of age, and is entitled to vote at the election of the members of the District Council of the Autonomous District, pusi dak, wai dak kuarsa pensi tokdaklo don nanglitum. Lahai kethan ta don nanglitum. Lasi, non nanglitum pulo dak ke pulo Sixth Schedule area. Inplat ke vangbom, hong pen ke monit vangbom, khang unji ba lahai atum. Hala kethe kere atum khang unji ba, atum khang unji ba. Jeti pulo, Mizoram ke reservation nangne. Mizoram ke tribal population si 95%. Reserve ya dorkar si ame dak ke 95% ke. Meghalaya ko-an lo ma dak ke, Meghalaya ke 85.9%. Tribal atum ke reserve nangji dorkar ave. Lasi don nanglitum, alanglitum rat aphan pachobai olo. Lasi ke-ongdung arat atum ke pini, kroike, lasi alanglitum aphan ke, jat election le thurta people rejected. Halaso party kalima don nanglitum. Democracy along ke for the people, by the people, of the people. Rat kan wa ilo kethek dai. Alangtum ke people rejected lo. Lasi lason son amonit atum aphan, rat kareject amonit atum aphan, Team Karbi Anglong atum itum kroike, nangtum alam nang arju che don nanglitum, itum ke bai tak kangkol. Don nanglitum, alangtum pupu. Rat aphan pachobai lo. Pregap 2 pen sub pregap 7 alam. Alangtum ningje pikpik. Dak ke Karbi Anglong Autonomous Council si cheperai nangji. Alangtum PIL case pilo. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan hini aphrang separate electoral rolls aputhak nelitum pilo ton mani governor aphan PM. Article 163, hale Council of Minister ateng pensi governor aphan ke kam peklem un ajakong ke kipi. Nelitum Karbi Anglong ta, nelitum pi-un-e don bang eto. Lasi rat aphan kachopai. Atum rat aphan than, rat kachopai ke, mo neli leadership puji, hala kachekrong, nangli kethe kere kachekrong, abangphu, mo arnisi Karbi Anglong arat atum, nangliphan, dak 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 ke beti puji nangli leader bai dak pa sa penjana. 1986 Babu Birasam, Karbi Janjan angbong, kachobong kachechok, henrit kachepi, apran kedam nang don, dolo don bang eto. Halaso ahut, Karbi Janjan angbong, Karbi atum aphan pinso atum aphan, pini kapi pen chenglo, Karbi Janjan angbong kachechok, Kon Rongpi Biren Rongpi aphan ason, Karbi lo kacharli ason, akereng kereng kapithi, halaso apurkimo si nangkevanji pu don bang eto. Koi nangne don bang eto, lapen Karbi Anglong atum koi ke don bang eto. Don bang eto. Karbi Anglong atum monsam do nangji. Monsam do pensi atum kachingthur mo ta isi isi kam klem pon nangji. Neli pini bai dak plaza pen neli alangtum aphan neli puji. Nanglitum social media ko-an ta pini. Pini anuttin Karbi Anglong arat atum si pini arni bai teme Bharatiya Janata Party tin Karbi Anglong along ano abang votin kevan pini don bang etum don bang. Kali berang don bang etum. Alangtum rat aphan kapabanghui aphan si keklem don bang etum. Nanghu nangne don bang etum. Ilitum chehok nangji. Ilitum monsam do nangji. Tovar pen chenglo. Kejun alam pen chenglo. Voreng varsai pen chenglo ilitum long nangji don bang etum. Lasi don bang etum. Apor ta dopiklo. Arni ta sopik. Lasi neli nangtum aphan nangchoningri bage. Nangtum arni ke sotame. Ke thir thip thip klok. Thir thip thip klok kedo. Lasi siang theklo. Je tin Karbi Anglong lapen Bharatiya Janata Party aphan ke. Bang jok le than tap ta. Karbi Anglong arat ke kroikre lapen BJP apurial ke kroikre pu. Waidak klarsa pen pini amei along theklong don bang etum. Kachopai alam, kethertap alam, kapamanghuji alam, social media along kipi ke Karbi Anglong atum kroikre. Don bang etum. Alangtum pulo, dak ke reservation nangle. Hala dak ilitum theklonglo, Tripura along ta, Karbi Anglong ta dolo, Tripura along ta dolo. Halaso Tripura along ta isi High Court pilo. Reservation nangji pu. Hala dak Tripura Autonomous Council along ta pilo. Hala dak ta toklo don bang etum. There is no bar for a non-tribal to be a member of this council. However, a person shall not be qualified to be a member of this council unless he is entitled to be a voter. A non-tribal cannot be voters unless he is a permanent resident of autonomous district. Para 2(1). Alangtum para 2(1) along kakada ningje nangte hadak ke open for all. Para 2(1) of the Sixth Schedule does not provide for the elected tribal representative only. Para 2(1) provide for election on the basis of adult suffrage. Adult suffrage mane right to vote in political election, which means that both the tribals and non-tribal are entitled to vote to protect the interests of the tribal area, para 2 and 1, provide for nominated and person up to 4 in district council, paragraph 16. Lasi don bang etum, hala itum rat aphan pachobailo. Lasi pini tame, bang ko jongke tame, hera kame kame, procession ta thekse, betul. Bang ko jongke si procession kedam ta, dak pini ko-anlo, CRDC bang 600 armu do don bang etum. Lasi Karbi Anglong arat, aning ke ha, monsam do nangji. Karbi Anglong arat ke ha, kachingthur amo do nangji. Karbi Anglong arat aning ke ha, ne non kethur mi awe atum aphan, voreng avarsai nangji. Don bang etum, lake thom le itum don nangji don bang etum. Dolo aphrang ilitum Karbi Anglong tame ansose kapaprangji aphan ilitum klemponpo don marli atum. Don marli atum, nanglitum nangcherap chetudun nangji. Nanglitum ahirjume do nangji. Nanglitum nangcherap chetudunde pulote Team Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party ke. Team Karbi Anglong kadokave epo pharo, nepei pharo, kebi kethir, eso ejang, sarpi sarpo, press media atum chelangpet pensi Team Karbi Anglong keseng don marli atum. Team Karbi Anglong keseng ke Karbi Anglong monsam do nangji. Karbi Anglong pachingthur nangji. Karbi Anglong arso ejang atum voreng avarsai long nangji. Lasi don marli atum, nangtum manghu nangne, lapen nangtum kroidun nangne don marli atum. Lahai kethan ta atum malom sope titi don marli atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, কাৰ্বি আংলঙত আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী লগত লৈ আমি বসবাস কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং আমি শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। মই সদায় কৈ আছোঁ, শান্তি হ'লে আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কৰিব পাৰিম। আমি নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক আমি সংস্থাপন দিব পাৰিম। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এতিয়া কৰিব লাগিব। সকলো জাতি, ডিমাচা, কাৰ্বি, বঙালী, বিহাৰী, সকলো জাতি, ৰেংমা, নাগা, সকলো জাতি কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰা একেলগে আমি কাম কৰিব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, সেই অপপ্ৰচাৰ, সমালোচনা ৰাজনীতি আমি নকৰোঁ। আমি কামে পৰিচয় দিম, কথাৰে নহয়। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম লাগিব। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদটো দি আছে। ইয়াত ডিফু টাউন কমিটি ইলেকশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সাংসদ নিৰ্বাচন, প্ৰথম চৰণৰ নিৰ্বাচন আৰু বিধায়ক নিৰ্বাচন, সকলো নিৰ্বাচনতে আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীক পদুম ফুলত আপোনালোকে দি আহি আছে। আগন্তুক দিনত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো বেলেগৰ চিন্তা চৰ্চা নকৰি সেই পবিত্ৰ পদুম ফুলৰ ভোটৰ চিনত ভোট দি কাৰ্বি আংলঙত শান্তি আৰু উন্নয়নমূলক কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকে পদুম ফুল চিনত ভোট দিব, ভোট দি আমাৰ প্ৰাৰ্থীবিলাকক জয়যুক্ত কৰিব লাগিব। Lasi don marli atum, neli ningje oilo, apor ta dolo, kevanji arni an ta ilitum klem ponbom lonang, nangtum ahirjume dolo pulote, ilitum klem rapet lonang, lasi bang kasorsa alam, bang nangputar alam nangtum kroi nangne, lasi ilitum kevanji arni tame ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen klem rapet lonang, ansose ilitum Karbi Anglong isi isi pen sai angdeng kachingthur apot ilitum klem lonang, monsam dolonang, lapen kachingthur amuta klem longponpo pusi nangtumphan vaidak karsa pen nangthansi neli lamthe pajir-iklo, pajir-ikkoklo. Kardom, juthai, Bonde Mataram.